Mae nofed yr hugain o fai yn ddwrnod pwysig iawn i annibynwyr Welag i Gymru o bob cefndir a deud y gwir. Cofio crogi John Penri yn 10 ar 20 oed. Wedi fagu nôl pob tebyg ar fynyddoedd Epynt yn Llangymarch, gen Brys, ac yna llwyddo rywsut neu gilydd o'r pellter yna i gyrraedd Caergrawnt a graddio, a bod yn ddreinen yn ystlys awdurdodau yr eglwys. Oedd y diwygiad Protestannaidd wedi digwydd, ac oedd gyda fe i syniadau chwyldroadol ar y pryd ynglyn â natur eglwys, a ddim yn derbyniol o gwbl i'r awdurdodau. Pan fuodd o farw yn 10 ar 20 oed, mi oedd e'n gadael gweddw, Eleanor, a ffeder o ferched bach dan 5 oed. Tragedi. A'r tristwch mawr ydy na chafodd y ddim grandawiad teg. Ar y diwedd mi wnaed y cwbl mewn rhysr fawr. Ac un o'r bobl oedd yn gyfrifol am ei erlyd oedd Archesgob Caergaint ar y pryd, sef John Whitgift. Mae eisiau ni neidio nôl yn y dychymyg nawr i gyfnod pan oedd crefydd a gwleidyddiaeth yn glwm iawn yn ei gilydd. Dych chi'n meddwl am Cardinal Wolsey a Thomas More, a Whitgift yn agos iawn at y goron ac yn deud sut oedd pethau i fod felly. A dyma'r Cymro bach yma yn dod ac yn meiddio deud wrth y Frenhines a'r awdurdodau bod angen pregethwyr Cymraeg yng Nghymru. Pwy oedd o i ddeud wrthyn nhw be i wneud? Mae'n ddiddorol cymharu sut oedd Whitgift yn ymddwyn mewn perthynas â John Penri o'i gymharu a'i berthynas â William Morgan. Oedd y Beibl Cymraeg ar gael ers rhyw 5 mlynedd, ac mi oedd Whitgift wedi bod yn gefnogol dros ben i William Morgan ar gwaith cyfieithu, gofalu amdano fe yn Llundain ac yn y blaen. Ond wedyn mi ddaeth John Penri ac ymosod ar yr awdurdodau eglwysig, a gennym llyd yr Archesgob, a hwnnw yn fwy na neb arall oedd yn gyfrifol am ei erlyd ac am ei farwolaeth gyn amserol a chreulon. Beth am i ni bwyllo felly, rhywbryd yn ystod y dydd, mai yn nofed yr hugain, i gofio am John Penri ac am ei ddewrder, ac am y camau breision ymlaen y gymerwyd o achos ei safiad. Do, mi githon ni Feibl Cymraeg a mi githon ni bregethwyr Cymraeg hefyd. Diolch amdano, dewch i ni gofio.